pie de aguas puras, un hermoso mundo nuevo para ti se va a abrir. Van contigo Tiki Leo y se van a divertir. ¡Tiki Leo! ¡Leo! ¡Atrápalo! ¡Cuba! ¡Atrápalo! ¡Ay, Cuba! ¡Qué cochino eres! ¡Pero Cuba! ¡Deja de revolcarte! ¡Vamos a jugar! Hoy presentamos Cuba Enamorado. ¡Cuba! ¿Estás atascado o qué? ¡Oh! ¡Miren! ¡Una cerdita! No la había visto antes. Yo sí la conozco. Su nombre es Lada. Se mudó con su familia a nuestro bosque hace poco. Parece que nuestro Cuba está enamorado. ¡Ay, amor, amor! Veo, amigo mío, que un maravilloso sentimiento tocó tu corazón. Permíteme contarte una historia. Hace mucho tiempo vivía una princesa cisne, una verdadera belleza. Y tres cisnes pedían su mano. El primero se sumergió al fondo del mar y sacó una perla. ¡Mira cómo buceo! ¡Yo soy el mejor! El segundo voló hacia la montaña más alta y trajo de ahí una piedra preciosa. ¡Mira qué alto puedo volar, princesa! ¡El mejor soy yo! El tercer cisne empezó a pensar qué regalo podría hacerle a la dulce princesa. Voló y voló en busca de un regalo digno. Estaba tan desesperado que de repente, sobrevolando un campo, vio una flor, una campanilla de invierno. Le regaló esta campanilla de invierno a la princesa con estas palabras. Solo la primera flor de primavera es digna de su belleza. Finalmente, la princesa decidió entregarle su amor al tercer cisne, porque él, a diferencia de los otros, no pensaba en sí mismo, sino en ella. ¿Entonces qué? No entiendo. ¿Cuba tiene que regalarle a la chica una campanilla de invierno? Pero ya pasó la temporada de las campanillas. No, no se trata de la campanilla. Solo tienes que acercarte a tu amada y hacer algo que salga de tu corazón. ¡Cuba! ¡Espera! Las leyendas, por supuesto, son muy buenas, pero tú no eres un cisne. ¿Quién va a una cita así? Ni siquiera creo que hable contigo. ¡Cuba! Tú estás sucio desde las patas hasta la trompa. No te pongas triste, Cuba. Te vamos a ayudar. No te prometemos que serás un cisne, pero sí un jabalí atractivo. Seguro. Confía en mí. ¡Cuba, espera! La belleza requiere sacrificios. ¿Ya ves, Cuba? Ahora tú eres el jabalí más atractivo del bosque. Espere. Creo que falta algo. Cuba, claro, ahora estás muy limpio. Pero no estás muy atractivo.
Pero no te pongas triste. Ahora te pondremos adornos. ¿Ves? Así es otra cosa. Más atractivo que un cisne. Recuerda, eres el jabalí más atractivo de toda la taiga. ¡Anda! Triste, Cuba. Las chicas no entienden nada sobre belleza. Quizá es de las chicas a las que no les atrae lo colorido. Bien, ¿qué podemos? Mejor dicho, ¿cómo puede Cuba atraerla? Quizá deba hacer algo de valentía. Heroico. Una hazaña. ¡Exacto! Cuba, ¿quieres pelear con un lobo? ¿O atravesar el río de la montaña? Por lo menos, saltar desde un precipicio. No lo logrará, Leo. Cuba tiene miedo a las hazañas. Tranquilos. Se me acaba de ocurrir una idea. ¡Quédate ahí donde estás, cerdita! ¡Ahora te voy a comer! ¡Oh! ¡Es un lobo! ¡Corre! No tengas miedo. Nuestro Cuba es muy valiente. Puede vencer a cualquier lobo, a toda una manada. Se los dije, nada funcionará. Estupendo y nutrido. ¡Alto ahí! Vamos, Cuba. No es gran cosa. Es solo una cerdita. Seguro que le vas a gustar. Eres muy... Suerte. La próxima vez no se escaparán de mí. Parece que llegamos tarde. No entiendo. ¿Acaso
¿Cuba hizo huir al lobo rojo? Tú en su lugar hubieras huido de inmediato. ¿Quién, yo? No es cierto. Como un buen sabio dijo, sé tú mismo y ante ti se abrirá el corazón del otro.